Mawa wabwino ndi nthawi yankhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Mateula Majawa koma poyamba nayi mitu yake. Gawo loyamba la matupi a anthu omwe anamwalira pa ngozi ya basi yomwe inachitika ku Limpopo mdziko la South Africa pa 7 May lafika mdziko muno. Bwalo lalikulu loweruza milandu ku Lilongwe lalamula kuti anthu onse omwe anamangidwa ku Msundwe mu sabata yapitayi amasulidwe. Ndipo mu nkhani zina, Pesticides Control Board yati pakufunika zindapusa zokhwima zoteteza dziko lino ku mankhwala ononga chilengedwe komanso anthu. Tili ndizi komanso zina zambiri, tatiyeni tikhalire limodzi. Loyamba, gawo loyamba la matupi a anthu omwe anamwalira pa ngozi ya basi yomwe idachitika ku Limpopo mdziko la South Africa pa 7 May lafika mdziko muno. Mlembi wamkulu mu ofisi ya mtsogoleri wa dziko lino a Justin Saidi na amene analandira matupi awiri kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti la Mese Matonga. Asaidi anali mtsogoleri wa dziko lino ndi okhumudwa ndi ngozi ndipo boma lipereka ndalama zokwana 500,000 kwacha ngati ndalama yachipepeso ku banja lilonse lofedwa. Iwo ati matupi wawo omwe alipo 8 azibwera mzigawo kamba kamayendedwe. Matupi onse 8 amene akhala kubwera pa tsiku azibwera awiri koma tangopanga ti mwambo ongoyerekezera mwa tizibwera tsiku ndi tsiku koma tangoyerekezera kuti onse 8 aja tiwachitire mwambo wa lero. Chifukwa cha lero tachita mwambo inali ngozi ndithu yomvetsa chisoni chifukwa ndi basi imene inali ndi anthu 58 mkatimo ndipo pafupi 55 anali Amalawi. 8 anavulala ndipo ati anali ku chipatala ndipo mwa 8 amenewo anali amuna 4 azimayi 4 ndipo mwa 8 ena atulusidwa 5 angosala 3 amene ali chipatala. A Dickson Muhango omwe anayimira mabanja ofedwa ayamika boma komanso anthu ogwira ntchito ku ofesi ya ukazembe omwe agwira ntchito yotamandika. Ife anthufe zikuoneka ngati china chinthu chophweka koma inunso mukuziwa chinthu chachikulu kwambiri ndipo chinthu chophwanya mtima kuti koma ayi ndithu a embassy South Africa anthu amene wa Mulungu adalitse. Anthu amene wa ndoti maziwa muzintchito anthu amati afolo koloko yakwana nthawi kuti tizipita ife ngati kwanira koma anthu amene timakhala nawo pana usiku ndithu kukhala kugona pamalo poti siposayemenera anthu amene atithandiza kwambiri komanso ndikuthokoza kwambiri kuti boma lisasiye kutigwira zanja tikakhalira muzifukwa ngati zimenezi. Ngozi inachitika mdziko la South Africa inakhudza basi ya Monorama yomwe munali anthu 58 omwe amachoka mdziko muno ndipo anthu 8 anamwalira pa ngozi ndipo atatu akulandira thandizo la mankhwala mdziko la South Africa. Bwalo lalikulu loweruza milandu ku Lilongwe lalamula kuti anthu onse omwe anamangidwa ku Msundwe mu sabata yapitayi ndi asilikali a MDF komanso apolisi amasulidwe. Loya woyimira anthu wa Jefferson Luwa watsimikiza izi. Iwo ati bwaloli lalamulanso kuti anthu onse omwe akusungidwa pa nkhaniyi amasulidwe. Anthuwa akuwazenga milandu yowaganizira kuti anapezeka ndi mowa osaloledwa kuphatikizapo milandu ina. Kupitirira ndi nkhanizi, bungwe la Malawi Local Government Association lomwe limadziwika kuti MAGA lavomereza kuti konsolo ya mzinda wa Lilongwe yachita zomwe makamaka konsolo ya Lilongwe yachita pogumula nsika ndi nyumba zosaloledwa ku Wakawaka mu mzinda wa Lilongwe ndi zabwinobwino. Nsikawo wagamulidwa lachisanu. Rebecca Chinjeka Matemba ali ndi nkhani yonse. Mchikalata chomwe wasayinira ndi mkulu wa MAGA Harold Kandawire komanso mtsogoleri wa bungweli Isaac Jomo Osman ati zomwe konsolo ya Lilongwe yachita ndi zovomerezeka ndipo anena kuti izi zikutsatira malamulo amapulani omwe mzindawu unayika. Bungweli lati misika yosalolezedwa komanso zomangamanga zopanda chilolezo zikuyambitsa chisokonezo komanso kawirikawiri zimaonongetsa mapulani a mzinda. Padakali pano bungweli lapempha anthu amalonda komanso omanga nyumba kuti azitsatira malamulo a mizinda komanso kusiya kuchita malonda m'malo osaloledwa. Ndipo MAGA yalimbikitsa konsolo iyi kupitiriza kukambirana ndi anthu ochita malonda powasamutsira misika yovomerezeka. Bungwe loyang'anira mankhwala amene alimi amagwiritsa ntchito popopera mbewu la Pesticides Control Board
lati pakufunika zindaposa zokhwima ngati njira imodzi yotetezera dziko lino ku mankhwala ononga chilengedwe komanso anthu. Mkulu wa bodiyi James Kaphale wauza komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za ulimi pamene komiti inakayendera maofesi a bungweli kwa Vumbwe m'boma la Tcholo. Akaphale ati ngakhale lamulo loyang'anira mankhwalawa linakhazikitsidwa mchaka cha 2018 zindaposa zake zidakali zochepa. Ndipo wapampando wa bungweli Dr. Victor Mazopa wati bungweli lilibe malo oyeserera mankhwalawa komanso malo onongera mankhwala osayenera. So PCB Pesticides Control Board ikufunika kuti ikhale ndi malo oyezera mankhwalawa chifukwa sitinganene kuti mankhwalawa ndi abwinobwino ngati sitinayeze. Ndiye mdziko muno tifuna tikhale ndi malo oyezera timatchula kuti laboratory pakali pano tilibe. Ndikuti timagwiritsa ntchito anzathu kaya kunja timatumiza mwina masample ku South Africa ndiye zimene zikufunika ndalama zambiri zomwe nthawi zina zambiri timakhala kuti tilibe. So pakufunika tikhale ndi labu komanso pakufunika kuti tikhale ndi malo oti tiziwotchera zinthu zoti sizikufunika kuti tizigwiritse ntchito zomwe zalowa mdziko muno sizikuyenera kuti zigwiritsidwe ntchito bwinobwino. Ndi mankhwala omwe akugwiritsidwa ntchito ndi alimi ndi mankhwala oyipa kwambiri opsa kwambiri amatha kuononga moyo wa munthu. Ndiye sitimangotaya olo kungoziwotcha mwa choncho. Wapampando wa komiti Anthony Kamoto wati ulendo wawo unali ozaona makamaka ntchito imene PCB ikugwira. Kunoko ife ngati agriculture and irrigation tinabwera kuchoka ku parliament kuzamvetsesa chenicheni ntchito imene anthu anzathu amagwira. We realize kunena kuti anthu awawa ndiofunikira pa ntchito ya ulimi, amapanga mankhwala oteteza mbewu komanso ziweto zathu. Ndiye tinafuna tibwere kuno kuti tizamvetsese kuti chodi zikuyenda bwanji ndipo akugwira ntchito yotani. Ntchito akugwira ntchito yabwino, ndipo atifotokozera njira ndondomeko zimene iwo akufuna kusata kupita chisogolo komanso mavuto amene akumana nawo. Mavuto amene tikuwaona as a committee choyambirira ndi kupezeka kwa mankhwala mchisawawa m'misika yathu. Aliyense angozuka ndi kuyambisa shopu kuti agrodira osaphunzitsidwa osapasidwa ulangizo uliwonse. Ndiye zimene zozo ndi chovuta chimene tikuchiona. Komanso dandaulina ndiloti anzathuwa akalanda mankhwala aja kuchoka kwa anthu osiyanasiyana kuti zimene ziyazo zimafunika dongosolo lake kuti azichite dispose kuti aziononge samangochita chisawawa. Ndiye zimene zonse timafuna kuti timvetsese kuti akupanga motani. Komanso tinafunanso tione kuti kodi iwowa mchizungu amati visibility akupezeka pati ndi pati. Akatswiri pakayendetsedwe ka zinthu komanso chitukuko apempha kuti kukhazikitsidwe njira zolimba komanso kumangidwa kwa zipinda zokwanira m'mabwalo a milandu pofuna kuthandiza anthu kupeza chilungamo mosavuta. Akatswiriwa ochokera ku National Planning Commission ndi National Advocacy Platform ati kuchepa kwa mabwalo a milandu kungayambitse katangale komanso kugwiritsira ntchito molakwika ndalama zaboma zomwe zingasokoneze kukwaniritsidwa kwa masomphenya a Malawi 2063. Mawuwa akutsatira zomwe nduna ya zachilungamo a Charles Muhango inanena posachedwa boma la Nkatape kuti dziko lino lili ndi zipinda zochepa za mabwalo a milandu poyerekeza ndi zomwe zikufunika. Zambiri mulipoti la Macloyd Chilangiza lomwe wawerenga Chimwemwe Maseko. Amuhango anati dziko la Malawi lilibe mabwalo a milandu a magistrate m'madera ambiri ndipo anayerekeza nyumba yozengera milandu ya Mzenga ngati chitsanzo kuti anthu ochuluka akulephera kupeza ntchito za chilungamo m'madera akumudzi. Amuhango anati kuonongeka kwa bwalo la milandu la Mzenga komanso nyumba zogwira ntchito kukusiyana ndi zolinga za gawo lachiwiri la masomphenya akulu a dziko lino komanso ndondomeko yokweza ntchito za chilungamo mzaka 10 zoyambirira za gawo la masomphenyawa. Ndiyesesa kuti ngati nduna yoona za malamulo ndi chilungamo ndi yankhule ndi anzathu aku judiciary, a chief justice komanso a chief registrar kuti chonde tiaganizira zathu kumzenga kuti khoti lili chimene building imene ndaona nyumba chimene ndaona ya bwalo limene ndaona tili konze sanga amajisira ayambe kubwera. Polankhulapo pa nkhani mkulu wa bungwe la National Planning Commission Frederick Changaya anati akugwirizana ndi zomwe Muhango anena ndipo anati kupambana kwa ndondomeko iliyonse ya chitukuko cha dziko
kumadalira kwambiri kayendetsedwe kabwino ka zinthu komanso dongosolo lolungama pogwira ntchito za chilungamo. Mayiko amene amatukuka ayambirira pasi pake pakhale kuti lamulo likugwira ntchito, lamulo likuyenda ngati madzi. Lamulo likapanda kuyenda ngati madzi dziko silimatukuka. Mayiko amene kulibeko kuopa lamulo, mayiko amenewo samatukuka. Kumbali yake mkulu wa bungwe la National Advocacy Platform Benedicto Kondowe anati kusowa kwa zomangamanga zabwino, kuchepa kwa anthu ogwira ntchito m'mabwalo a milandu komanso kuchepa kwa ndalama zikupitirira kusokoneza mwayi opeza chilungamo kwa anthu osauka ndi akumidzi. Makhoti ndi operewera komanso sali mcondition yabwino. Zimenezi zithandizira kuti nkhanza zimene anthu akumudzi amakumana nazo asalandire chilungamo. Ndi nkhani yofunika kwambiri kuti ngati dziko tiyang'ane mogwirizana ndi masomphenya athu a Malawi 2063. Kudzera mu kafukufuku wake, bungwe la Malawi Human Rights Commission mwezi wa August chaka chatha lidapeza kuti ntchito zolimbikitsa chilungamo zikukumana ndi mavuto monga kukwera mtengo kwa anthu ogwira ntchito zoyimira anthu pa milandu, kuchedwa kwa zigamulo, ziphuphu komanso kusowa kwa oyimira anthu m'mabwalo a milandu. Nduna ya zamagetsi a Jean Matanga yayamikira sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS chifukwa cholimbikitsa luso la makono. Ndunayi yalankhula izi pa msonkhano wachitatu wa nthambi ya maphunziro a engineering omwe unachitikira pa sukuluyi mu mzinda wa Blantyre. Mwayi Gowero ali ndi zambiri mu ripotili. Polankhula pamwambowu, nduna ya zamphamvu ndi migodi a Jean Matanga ati msonkhano wa School of Engineering ku MUBAS ndi wofunikira popereka chidziwitso kwa ophunzira. Iwo akufotokoza kuti ndi nthawi tsopano kuti zinthu zinazi tizitomazipangira tokha ngati Malawi. Nthawi zambiri takhala tikumadalira zinthu zochokera kunja, timangoda ndikaode ndicho ku China ndikaode, komano zinazo ndi ku Malawi kuno kuti tawapanga tokha. Komano mwina timadziyang'anira pansi. Komano ndi nthawi tsopano yafika kuna kuti ife ngati boma tifuna tipereke support yokwanira kwa masukulu athu azaukadaulo kuna kuti apange ndithu zinthu zoti tizitha tokha ku Malawi kuno kumazidalira kumagula tokha. Zamangulu za machine ziti zonse tizigula kunja. Ku Malawi kuno kuti masukulu athu ali ndi nzeru zambiri, apanga ma research osiyanasiyana. Komano mwina kapena sitinathe kuti tigwire ntchito limodzi ma university ndi ifeyo aboma kuti tipititse patsogolo nkhani yakupanga zinthu m'dziko mwathu muno. Ndipo wachiwiri kwa chancellor wa MUBAS a Nancy Chitera ati buku lomwe lakhazikitsidwa lithandiza ophunzira pa nkhani za kafukufuku. Tsegulira lero iyi ni conference imene timapanga chaka ndi chaka m'masukulu monse. Cholinga chake ndichonena kuti ngati ma members of staff ni ma students amayenera kuti azipanga research. Akapanga research akapeza kuti apeza zimene apeza mukafukufuku mwa umoja amayenera kuti dziko alidziwitse kuti kodi apeza chani chimene chona chikhoza kuthandiza pa development kupititsa patsogolo ntchito zathu za ku Malawi kuno komanso umoyo wathu ku Malawi kuno. Ndiyeno timakonza ma conference amene wawa kuti anthu ajabwere athe kuuzidwa kuti ku engineering kwakhala kukuchitika kafukufuku uyu ndipo zimene tinapeza ndi izi ndipo apa zimene tapezazi tikuyenera kuyenda kuti tiyende chonje. Ndipo mmodzi mwa olankhula a Professor Innocent Musonda ochokera ku University ya Johannesburg ku South Africa analimbikitsa ophunzira. I think the narrative that has gone out is that, or at least suggests that we cannot do or progress without external. Ndikufuna kulimbikitsa ana asukulu kuno ku MUBAS kuti adzikhala okutha kuyima paokha. Kuti dziko la Malawi lipite patsogolo ndikufunika kuti tichepetse kupempha chithandizo ku mayiko ena. Msonkhano unachitikira pansi pa mutu wakuti Integrated Engineering Innovations for Industrialization and Sustainable Infrastructure. Ndipo unasonkhanitsa akatswiri osiyanasiyana komanso ana asukulu. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno Kanema wa Times TTV. Tipeza kupatsirani nkhani izi zikangotha izi.
June to 19 July. Everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Catch all 104 matches on 4 dedicated channels. Only on GoTV. And all their modern ambition pace. There is no margin for error. So much here is familiar. Over 1,900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. There's no other word. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. That is outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on. takulandiraninso kupitirira ni nkhanizi boma lapempha sukulu ya ukachenjede kuti ziyike chidwi pa nkhani zakafukufuku ngati njira imodzi yotukulira maphunziro mdziko muno. Langizoli laperekedwa pamwambo opereka madigiri ndi madiploma kwa ophunzira 889 omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya DMI St John the Baptist omwe unachitikira ku Bingo International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Jimmy Chezama ali ndi zambiri mu ripoti ili. Wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro a Francis Fole ati dziko lino silingakwaniritse masomphenya a chaka cha 2063 ngati sukulu za ukachenjede sizikupereka maphunziro apamwamba kuti ophunzira azichita bwino akamaliza maphunziro awo. Kuyambirira ngati dziko sitingakwaniritse masomphenya athu a 2063 ngati maphunziro athu malayi muno ali pansi. Chifukwa ifeyo ngati boma tionetsetsa kuti tigwire ntchito ndiyo sukulu zimene zili za private kuti tionetsetse kuti ma standards amene aliwena kuti afikiredi mcholinga yonena kuti pamapeto azonse mwana amene tikumphikayi mwana amene tikunsulayi luso limene alitenge ku sukulu kuja likakhale limene likufunika ndi pa msika wa dziko. Mmodzi wa akuluakulu pa sukulu ya Benedicto okoma atani Malunga wati sukuluyi ndi yodzipereka kupereka maphunziro apamwamba. Tikufuna kunena kuti maphunziro omwe titi tidzipereka adzikhala maphunziro oti mwana wathu atha kupita ku dziko lina lililonse lapansi pano kukatamandidwa kuti uyu anasulidwa. Tili ndi chinkondwa pano kamba kuti tatiusaphunzitsa ambiri pa nthawi yomwe boma likufuna aphunzitsi ophunzira bwino. Towera Kawazamaye ndi mmodzi wa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo. Ndine osangalala kwambiri chifukwa choti sizinali zophweka kupanga sukulu kungoyambira nthawi yomwe tinkayamba maka nthawi ya mayeso amakhala zophinja zambirimbiri koma ndikuyamika Mulungu chifukwa ndakwanitsa ndamaliza bwinobwino sukulu mpaka ndapanga graduation. Sukulu ya ukachenjede ya DMI idakhazikitsidwa mchaka cha 2010 ndipo imapereka maphunziro kwa achinyamata a m'mayiko a mu Africa. Bungwe la Malawi Girl Guides Association MAGA lati ndi lodzipereka kulimbikitsa kuti m'bado wa atsikana akubwerawo uzakhale odzidalira. Bungwe ili lanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo okondwerera zaka 29 kuchokera pamene linayambisa ntchito zake mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili la Florence Mwale. Mwambowu unayamba ndi zionetsero za zinthu zomwe atsikanawa amaphunzitsidwa komanso zinthu zosiyanasiyana zimene iwo amapanga ndi manja komanso zipangizo zopezekeratu. Alusi Kaluwa ndi mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la MAGA. Kupita mchitsogolo ifeyo ngati association ya atsikana m'Malawi muno tikufuna poyambirira mtsikana wina aliyense akhale membala wa association kuti akathe kupindula nawo ziphunzitso zimene mtsikana amene ali membala amapindula. Komanso tili ndi chikhumbo chachikulu kuti pamene tinakali mu dziko muno tionetsetse kuti m'bado wina ukubwerawo ukhale greater
than m'bado wa panopa kuti ubadwa ndi maphunziro amene walipowa akuphunzira nawo mpaka nozipita mchitsogolo. mlendo olemekezeka Afegi Mphasi Mwale omwe ndi mkulu wa Southwest Education Division analimbikitsa atsikanawa kuti azisunge ndi kupewa kuchita maubwenzi ndi anyamata adakali achichepere kuti iwo athe kukwaniritsa maloto awo. walimbikisa kwache kupatula kuti azingowerenga azilimbikira sukulu ndalimbikisaso kuti iwowo asapange ntchito yogonana asakhale ndi zibwenzi. masiku ano wiki iliyonse tikumamva kuti mwana wazipha nkhani yake ati chibwenzi chatha ati makolo ache akumuzuzwa chifukwa ali ndi chibwenzi. ndenda wauza anawa kuti izi zisizoyenera komanso anawa ndalimbikisa pamutu wa chaka chino timaona tikaona timasamalira tikasamalira timatengapo gawo. padakali pano bungwe la Malawi Girl Guides Association lili ndi mamembala 1 million mdziko muno. olemba nkhani alimbikitsidwa kuyika patsogolo nkhani za maufulu a anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana ponena kuti akukumana ndi mavuto ambiri m'malo amene akukhala. bungwe la Art and Global Health Africa ndilo lapereka pempholi litakumana ndi atolankhani a bungwe la Nyika Media Club mchigawo chakumpoto. Deborah Madeya walemba ripoti ili lomwe